Wow, the Chinese kangkong is now growing. I also have here, and also the picture in a small pa. Picture, gikakagmanok ama picture ni mama. Wow, kaniun dagko na yung leaves. Daghan patag itanumay yung mga kamatis, sili, talong. Ihaw baboy. Ihaw baboy. Ni santo. Ihaw baboy. Libre na jud mo sa daan nga na.